Le vent soufflait fort ce soir-là, emportant avec lui l'écho d'un passé que Juliette croyait révolu. Elle marchait seule, les yeux perdus dans la nuit, le cœur encore enchaîné à un souvenir qu'elle n'avait jamais su libérer. Tout semblait calme autour d'elle, et pourtant, à chaque pas, elle sentait cette présence invisible, ce souffle familier qui lui murmurait encore son prénom. Elle se souvenait de lui, d'Elias, pas comme on se souvient d'un rêve, mais comme on garde en soi une cicatrice qu'on caresse du bout des doigts, juste pour se rappeler qu'elle a existé. Ils s'étaient aimés au mauvais moment, peut-être dans la mauvaise vie. Leur amour n'avait pas eu le temps de se dire jusqu'au bout, emporté par des choix, des silences et ce destin capricieux qui sépare souvent ceux qui s'aiment trop fort. Le soir où il était parti, le ciel s'était mis à pleurer. Juliette l'avait regardé s'éloigner sans un mot, trop fière pour courir, trop blessée pour retenir. Elle avait cru que le temps effacerait tout, mais le temps, parfois, ne guérit rien. Il ne fait que creuser plus profondément le manque. Les jours étaient devenus des saisons, et les saisons, des années. Juliette avait continué à vivre, ou du moins à prétendre. Elle souriait aux autres, elle travaillait, elle sortait. Mais dans le secret de ses nuits, son cœur battait toujours au rythme d'un nom qu'elle n'osait plus prononcer. Parfois, elle rêvait de lui. Dans ses rêves, ils marchaient ensemble, sans parler, comme deux âmes qui s'attendent sans jamais se rejoindre. Un matin pourtant, tout changea. Elle s'était levée avant l'aube, attirée dehors par une lumière étrange. Le ciel encore pâle semblait respirer avec elle. Elle suivit l'odeur de la pluie, le murmure du vent, et s'arrêta au bord d'un vieux pont. Là, face au fleuve endormi, elle sentit quelque chose. Pas une présence physique, mais un frisson. Une vibration douce, presque invisible, comme si l'univers, enfin, lui rendait une réponse. Et dans cette brume légère, une silhouette apparut. Elle cligna des yeux. Non, ce n'était pas un rêve. Elias, ses cheveux plus clairs, son regard plus fatigué, mais c'était lui. Il n'y avait ni explication, ni justification. Seulement ce moment suspendu, ce miracle que le cœur reconnaît avant même que la raison ne le comprenne. Ils ne dirent rien, le silence suffisait. Les mots auraient été trop faibles, leurs regards se retrouvèrent, et tout ce qui avait été brisé se recolla sans effort. Le passé, la douleur, la peur, tout s'effaçait dans ce simple contact des yeux. Juliette sentit une larme couler, mais cette fois, c'était une larme de paix. Le vent s'éleva autour d'eux, comme pour saluer deux âmes qui, malgré tout, avaient tenu leur promesse. Car au fond, elles ne s'étaient jamais vraiment perdues, elles s'étaient juste attendues. Et peut-être que c'est là le véritable sens de l'amour. Ce n'est pas de ne jamais se quitter, mais de toujours se retrouver. Peu importe le temps, les distances ou les blessures. Les âmes qui s'aiment finissent toujours par se reconnaître, quelque part entre le hasard et le destin. Alors si cette histoire t'a touché, si toi aussi tu crois qu'il existe des amours qui ne meurent jamais, laisse un signe, un simple cœur, un mot, un souffle. Parce que tant qu'il y aura des gens pour y croire, les âmes continueront de s'attendre. Et si tu veux en vivre d'autres comme celle-ci, abonne-toi et garde ton cœur ouvert au miracle que la vie réserve à ceux qui espèrent encore.